ekki má gleyma þessum Stöðin kynir 89 á Stöðinni Gott kvöld, þetta er Stöðin, stöðugt á staðnum Skólastjóradeilan í Ölselju skóla er nú á allra vitorði Hins vegar ber málsaðilum ekki saman hvort raunverulega sé nokkurt missætti að ræða eða rey Kennarar skólans segjast ekki lengur treysta sér til að vinna með skólastjóranum en skólastjórinn segir að þeir treysti sér vel til þess Sigurður brá sér á staðinn til að fá botn í þetta mál Yfir til þín, Sigurður Þakka þér fyrir, Pétur Nú, þessa stundina stendur við fundur skólastjóra kennara hér inn á kennarastofunni Ég ætla að breyða með þangað inn og fá þessi deilumál á hreint Já, þetta... Hér er ekki margt að gerast, þeir eru minnast bara að vera að ræða stundarkrána. Lalalalala, hefðu, ekki svona fín, er það stupulur? Er þetta sonur þinn? Sonur minn? Þetta er lælingur hjá mér. Þetta er lælingur? Já, já, hann að læra til róna. Við höfum enn ekki fengið botn í skólastjóramálið í Ölselvisskóla. Sigurður er ennþá á staðnum og tekur nú við. Yfir til þín, Sigurður. Takk að ég fyrir Pétur. Nú eru foreldrar mættir á fund skólastjóra til að kvarta en skólastjórinn segir að þeir séu ekkert að kvarta Ég ætla að breyða mér inn fyrir og kanna málið Nú, það er verið að leysa málið á friðsanlega nátt Ég veit til þín Pétur Það gengur bara betur næst Gott kvöld Í matargatinn í kvöld ætlum við að matræða kjötbólur á franska vísu Nú, hér er vísan frere jacque, dormez-vous Sonalometine, bim-bam-bum, bim-bam-bum Við leggjum einfallega vísuna hér í pottinn og hér er kjötbólan og sé svona Við sjáum kjötbólur á franska vísu Í næstu viku förum við það hvernig við eldum spagetti á sonnettur. Takk fyrir. Fólk hefur nú vaxandi áhyggjur af ofbeldi á götumúti. Erlendur ræðir nú við forvígismann hóps sem stofnaður hefur verið til að sporna við þessari þróun Ragnar Reykás. Yfir til þín, Erlendur. Jó, þakka fyrir Pítur. Ragnar Reykás er nú ennþá ókominn þannig að ég hef nú engan til að tala við. Þannig að ég segi bara yfir til þín aftur, Pítur. Nú já. Eitthvað hefur þarna farið úrskeiðis hjá Erlendi en það gengur bara betur næst Nú, Sigurður hefur hins vegar verið að kanna samningamálin í allan dag Yfir til þín, Sigurður Sigurður? Sko við skulum átt okkur því að ég heiti ekkert Sigurður Sko ég heiti Ragnar Reykás Sko ég er boðar hérna í viðtal og svo það er bara fréttamaðurinn ekki á staðnum Þetta er náttúrulega alveg stórkostlegur miskilningum maður bara áttar sig ekki á svona fréttamaður sko Þetta er alveg út í hött Þessi maður er ekki í störfið sinni vaxinn Þessi erlendur eða hvað hann kallar sig Þetta er alveg, maður bara áttar sig ekki á þessu Eitthvað hlýtur svona græður að kosta svona Láttu peninga í þessu Þetta er alveg, maður bara áttar sig ekki vera púk upp á svona fólk En hitt er hann mál Heyrðu, hvað á þetta þýða? Á að fara að leggja mann hendur hérna? Maður er bara kynns svona framkomi hjá svona fjölmiðla fólki Já, ég hef náð hér talið af Sigurbjörgu skólastjóra Segðu mér Sigurbjörg hvað snúast þessa deilur? Hér eru alls engar deilur Þetta eru bara pólitískar ofsóknir menntamálar á þar á hendur mér Nú, en kennararnir vilja ekki vinna með þér Það er haugalígi, þeir eru alveg æstir í að vinna með mér Þeir eru bara svo æstir að þeir ráðu ekkert við sig Aukveð sem við skólastarfi í vetur verið alveg einstaklega kærleysa þitt Og hvað er þú alltaf að trúa þér enn í mynd þegar ég rita þig? Nú er meiri hluti kennara búin að segja upp störfum ekki Það er ekkert að marka Aukveð sem mér fundist kennarastöðu hér við skólan vera allt of margar Ég veit það fyrir víst að skúringakona hér á staðnum, hún ætlar alls að geta að segja upp, hún hefur ekkert á móti því að vinna með mér. Já, húsvörðurinn, hann er bara yfir sér því að vinna mér. En segðu mér eitt, Sigurbjörg, ætlarðu virkilega reka skólan kennara lausa? Það verður ekkert... Það er alltaf sama sagan með ykkur fjölmiðla menn, þið reyna alltaf að gera maður tortryggilegan! Æ, kom bara að láta ekki það! Yfir til þín, Pétur! Þakkaðu fyrir, Sigurbjörg. Skelfing er ég það blankur Já Ég held ég verið að tala við Albert á hann fætt í Parísar Tala við Albert? Já, og svo gott að tala við Albert Albert er vinur feitamannsins Feitamannsins? Já Hann er vinur litlamannsins Já
Litla mannsins? Ó, þá ég ekkert sem tala. Nú uppi hugmyndir sérstakan sumartíma svipað og í nágrannlöndum okkar. Þetta eins og ekkert einfalt mál. Hinum virta raunvísindamanni Fróða Ýmissinni hefur verið falið að sjá alla útreikninga hvað þetta varðar. Fróði, hvernig verður framkvæmdinni á tímabreytingunum háttað? Jú, nú, menn hafa trú á því að það geti falist ákveðin hagræðingi því að færa klukkuna fram um einn klukkutíma yfir sumarmánuðina þegar að dagurinn hvað lengstur. Mm-hmm. Nú þegar ég fór að reikna þetta út þá hins vegar komst ég að því að þetta gildir alls ekki í öllum tilfellum. Þannig verður nauðsynlegt að flýta klukkunni mest hjá því fólki sem að þarf að fara langa leið til vinnu sinnar, þannig að tíminn verður mjög mismunandi eftir borgarhlut. Nú einnig ber að líta á það að fólk hefur mjög misjafnlega mikla ánægju af vinnu sinni, þannig að dagurinn mjög mislengi að líða hjá fólki. Nú, til þess að mæta því, þá verða hannaðar sérstakar hæggengar klukkur fyrir þá vinnustæði þar sem að fólk hefur ánægju af vinnunni, en aftur á móti hraðgengar fyrir þau fyrirtæki þar sem fólki leiðist að vinna. Nú, einnig ber að líta á það að fólk á mjög misjafnlega auðvelt með að vakna á mótnana. Þess vegna verða settar í umferð ákveðna klukkur sem fari ekki í gang fyrir en fólk komið á fætur og telst þá klukkan vera 7 að morgni hjá því fólki þó svo hún sé komin kannski vel yfir hádegi annars staðar. Nú, þessar breytingar allar til og frá með tíman koma hins vegar til að valda það miklu misræmi og misgengi í tímatalinu að ég tel nauðsynlegt að mæta því með því að færa almanakið smátt og smátt aftur á bak til þess að græða þar með tíma til að eiga upp á að hlaupa til samræmingar. Nú, þannig getum við einnig nýtt betur þann tíma sem farið hefur í súginn í fortíðinni. Til dæmis, þá verður sumarið nú í sumar, það verður notað í að nýta sumarið 1955. Já, það sumar var nú reyndar alveg rosalegt rigningasumar. En ég veit nú ekki hvort að þetta nokkuð sniðugt yfir leik. Já, en fyrirgefðu fróði, en til hvers? Já, ég einmitt að velta því fyrir mér sjálfur. Góðan dag. Kristján heiti Jólásson. Nú, þátturinn í dag fyrst og fremst ætlaður einhleypingum. Nú, það getur verið erfitt að búa einn. Sérstaklega ef maður er ekki mikið fyrir svona dæmigerð heimilustörf, svona típisk svona heimilustörf. Nú, þess vegna eru komin að markaðinn svona ýmsir vöruflokkar sem létta einhleypja mönnum lífið og losa á við þessi svona típisku svona heimilustörf eins og ég er nú sína fram á. Nú, dæmi þetta eru til dæmis pappadiskar, svona típiski svona pappadiskar. Þeir losa mann við allt svona uppvask og svona leiðindi, svona voðavita vaskupar svona. Maður þarf einfallega bara hendir þeim, sem sagt, eftir notkun. Nú, það eru ekki allir sem vilja að fleyja þessum diskum. Hafa kannski ekki mikil fjárráð svona, sem sagt, búa á yfir mjög svona knappan fjárráð. Sem sagt, tekur maður svona diskinn, hér er svona típisku diskur, svona típiska matalega svona ógistur svona, ég er bara komin líkta svona, maður geti ekki hugsið bara þessu. En, sem sagt, þá erum við svona spraybúsla, leysum við það skemmtilega vandamál og svona þannig, sem sagt, við bara spreyjum einfaldlega yfir matalegarnar, gott, næstu því eins og nýr, sem sagt, allar matalegarnar eru hornar, eða svo gott sem, hreddiskur. Nú, einnig mun efna fleiri vöruflokka sem henta vel fyrir einhleypinga. Það eru til dæmis pappís nærbössur. Það vill eins og skemmtilega til að ég er akkurat í einum slíkum eins og ég mun sína fram á. Já, nei, við kannski förum ekkert nánar út í það. Nú, þessar pappís nærbössur eru afskaplega þægilegar. Við sjáum hér einar pappa nærbössur. Þess að það eru klaufaðum og svona og þessar nærbössur, það eru erta mann ekkert voðalega þægilegar skoins. Og það losa mann við að þurfa að standa í þvotti og þess að típiska svona pappa nærbössur. Einnig eru hér með svona pappís og soka. Þeir eru þannig hannaðir að þegar þeir hafa náð svona ákveðnu lyktarstigi, svona ofsamann lyktan svona, þá sem sagt eyðast eru upp, ef þeir bara krumpar saman og puss, maður eru ekki meira ágjörði því. Þar maður ekkert að spugla mér í því hvernig maður eru á skiptum soka og svona, sem sagt. Maður veit hvernig er komið tæma á þá. Alveg út í höft, sko, þeirra hafði það verið að boða maður svona í viðtal og svona og svo bara, maður mæta menn ekki, maður bara skilur ekki svona framkomi, ég bara skil ekkert í honum erlendi, ég er búin að fá mig lausan að vinna og svona og þetta alveg út í höft, þetta bara, þetta er vitlis, bara aldrei kynnist með þessu.
Já, þetta er nú alveg svona típist svona að vera bara ryðjast inn á mann. Nú, jæja, förum ekki nánar út í það, skiptir ekki máli, skiptir ekki máli. Nú, hér er einnig með svona lítið tæki sem léttir manni það að ákvarða hvenær komið tími til að skipta annan fatnað. En það er þessi litli hérna lyktarskynjari. Hann sem sagt skynjar svona típiska svona líkamslykt eins og ég mun að sýna fram á. Sem sagt kveikju tækinu svona. Með tími til þess að ég fari í gott bað þess að ég ger það bara eftir, ég getur ekki máli Nú, þá tækis ég eitthvað byrjað alveg típist svona Nú, eins og við sjáuð þá getur verið töluverði vinna í kringum svona innóta vör og fyrir þá innhleypinga sem ekki treysta til þess að leggja út í þá vinn þá er ég hér með mjög hentu og laust en það er þetta hér sem sett tekur bara svona og blæs við í Þetta er þess að svona einnota kona, svona skyndikona, típisk svona instant kona, sem sagt, kemur sér mjög vel fyrir mann, sem sagt, thank you very much, goodbye, thank you for this program, bye bye. Þau fáheyrðu tíðindi gerðust nú á dögunum að strandferðaskipið Helga rakst á fiskiskipið Brimbrjót í blíðskaparveðri með þeim afleiðingum að síðanenda skipið sökk. Sjópróf hafa nú farið fram, og þar kom á daginn að svo undarlega vildi til að stjórnendur beggja skipa voru að stilla útvarpið þegar áraksturinn varð. Helgi Bjartsson, skipverji, hafði þetta málið að segja. Ég vil skrifa þetta alfarið á reikning ríkisútvarpsins. Við sjómenn verðum bara að gera þá kröfu að útvarpsdagskráin sé það góð að maður þurfi ekki sífellt að vera skipt rás. Ef þessi þáttur sem ég var að hlusta á hefði ekki verið svona hrútleiðinlegur, þá hefði ekkert gerst og enginn skaði skeð. Ég meina svo verið að tala að útvarpið sé öryggistæki. Það nú eitthvað annað. Nei, hvað að sjá þig, elsku drengurinn, ha? Eru þú þekkir að liggja? Þetta einhver aðhlyningu? Já, já, þeir hljóta að fara semja. Pétur, af hverju gengur þetta aldrei Pétur næst? Ég nú ennþá að bíða eftir Ragnar Reykjás, hann lítur bara rétt ókominn. Jú, þarna kemur hann, Inter. Blessaður. Blessaður, þetta er nú vel stórkostlegur miskilningur á ferðinni hérna. Já, það hlýtur að vera. Ef ekki bara vinda okkur í þetta. Ragnar Reykjás, þú hefur verið töluvert látið til þín taka varnir gegn ofbeldi á götum úti. Já, þetta er náttúrulega stórkostlega mikið vandamál, við sjáum það. Það er alls konar svona skítakarakter og svona rumpulíður sem veður hér upp og ræðist að fólki og stelur það í peningum og svona. Og þessu er jafnvel dæmi að fólk hafi verið sko lúskrað og bara barið á því sko. Þannig að stór séðustu fólki og fólk hefur jafnvel misst aleiguna og svona. Þannig að þetta er fólk sem nennir ekki að vinna og þetta er alveg svona skammar fyrir okkur að vera að hafa þetta yfir okkur. Þetta er bara hið versta mál. Já, já, þú getur nú sagt mér að fara upp með hendur svona en ég er nú ekki það mikið fyrir svona líkamslegt að ég sé að láta að segja mig það svona endilega þannig Peningana? Sko, peningar eru nú ekki allt í sambandi, sko, þetta er náttúrulega afstætt hugtak peningar í dag auðvitað er með blankur og svona og ég hef nú verið blankur og hef nú verið að byggja og svona þannig að ég held að það sé nú ekki Peningana? Já, já, auðvitað það eru peningana vegna þess að allir verða ég að lifa og svona já, þú tekur bara vestið og bara vinnur úr þessu minni svona Nú, eins og ég verið að segja, öllu verið að lifa og svona, það er náttúrulega verkvöld í dag og svona og fólk hefur ekkert alltaf mikið að milli handana og svona. Nú, ég hefur 200 krónur hérna, gefur krakkonum kannski eitthvað svona og... Bíllíklana? Já, þeir eru í bílnum, sko. Svolítið stíf kúplingin. Þú, tvíkúpla bara, á að vera alveg feikinn og bensín á honum. Það er bara að velja það. En þetta er alveg til skammar, sko, að það er ekkert gert í þessum málum. Sko, maður er gjörð svona varnalaus. Lögreglan, ég held hún bara að skipta sig ekkert að þessu fólki. Þá bara taka þetta fólk og þá bara lúskra á því, þá bara binda þetta og láta þetta bara bara þrælkunarvinnu. Þessu er ég að dæmi að menn hefði bara mist aleiguna. Og ég bara spyr hvenær kemur að mér til dæmis. Maður er bara verið svona heppin hingað til, en ég held að maður sé alls ekkert óhundur. Alls ekkert. Nei, einmitt. Þakkaði kærlega fyrir spjallið. Já, þakka. Hvað er ekki lagt bílnum? Er nokkuð... Já, ég tek bara strætó. Áttu nokkuð fyrir strætó? Því miður, ég er bara alveg búinn. Nei, nei. Ég held ég bara gangi heim. Í svína þeir held bara gangi heim. Það er ágætis veður, ég held ég bara gangi heim. Óskars verðlunin voru afhent nú í vikunni að viðstöldum mú og margmenni. Okkar maður Óskar var á staðnum,
en fyrir miskilning var hann afhentur Dustin Hoffmann. Stöðin vinn nú að því að fá honum skilað aftur. Það gengur bara betur næst. Því miður hafði stöð 2 tryggt sér sýningarétt á veluna afhendingunni, þannig að við getum ekki sýnt ykkur myndefni þaðan. Hins vegar var Erlendur á staðnum og mun nú lýsa athöfninni eins og honum einum er lagið. Yfir til þín, Erlendur. Þakkaði fyrir, Pétur. Eins og fyrrgreinin hlaut Dustin Hoffmann Óskar fyrir bestan leik í kallutverki í kvikmyndinu Rain Man. Hann sagði meðal annars thank you very much. Oh, I'm Oscar. Oh, it's beautiful, just look at it. I knew I would get thank you, mom, thank you, dad. Jodie Foster hreppti velun fyrir bestan leik í kvenhlutverki og í sínu ávarpi sagði hún Oh, thank you very much, thank you, mom, thank you, dad. Oh, thank you, Uncle Brad, I just love you, thank you, Dustin. No sweat, honey. You wanna come home afterwards? Why not, honey? I'll see you there. Besta erlenda kvikmyndin var kjörin danska myndin Pelle Erobrinnen. Framleiðandi myndarinn sagði meðal annars þetta, Jörgen Kristján. Takk, takk, mangi, takk, tusen takk, tukk, takk, takk fyrir. Besta kvikmyndatónlistin taldist vera tónlist við kvikmyndina Working Girl. Kennaraverkvallið er þegar fann að hafa umtalsverð áhrif. Hjá mér er staddur Friðþjófur Sindrason kennari. Segðu mér Friðþjófur, hvernig líst þér á stöðuna í verkvallinu? Jú, sjáðu til, við félagar í HIK sem ekki erum í KÍ og getum ekki tekið mið af samningum BSRB, en miðum fremur við BHM eða BHMR, getum ekki fellt okkur við stefnuna sem ASI og VAFSI hafa mótað, en það eru við flestir fyrirverandi félagar í KFUM og líst þar af leiðandi fremur þunglega á stefnuna hjá SVAFR, þar sem margir okkar hafa neyðst til þess að vesla við BSR. Nú en hins vegar hefur IBM verið okkur mikill í ár í þúfu þar sem ISI hefur ekki vilja hlusta á rök CIA og SAS hefur verið ósveigjanlegt í deilum sínum við KR. Og þó svo að við sínum fulla samstöðu með RLR, þá hefur KSI hótað að beita okkur TNT. Og þar með ljóst að ef KGB hættir ekki afskiptum sínum af FIB, þá getur þetta ekki endað öðruvís en bara hreinlega með LSD. Undarfarið hafa fyrirhugaðar heravingar Atlantshafsbandalagsins vakið miklar og heitar umræður á Alþingi. Ekki hvað síst sú gagnrýni sem forsætisráðherra hefur haft uppi á utanríkisráðherra vegna þeirra. Nú, forsætisráðherra er komin hingað í beina útsendingu. Vertu velkominn, Hermundur. Þakka fyrir, Jónas. Segðu mér, Hermundur, sko nú voru þessar heræfingar. Það dattur eyrun á þér. Já, nú voru þessar heræfingar einmitt til umræðu í þinni utanríkisráðherra tíð. Já, mér bara brestur minni, ég man ekki til þess. En, nú er því ekki að haldið fram að fólki sem að þekki til mála þarna. Það dattur. Já, sko, sjáðu til Hermundur, nú hlýtur að hafa verið leitað leyfis hjá þér sem utanríkisráðherra fyrir þessum æfingum. Utanríkisráðherra? Var ég eitthvað til utanríkisráðherra? Ég man ekki til þess. Hvenær var það? Já, það var til dæmis 87. Ég man bara ekkit eftir því, ég vil segja það, ég var okkur að því. En nú getur ekki annað verið að nú munir það. Ég... Vegna þess að það, nú, það er ekki það lagt um liðir. Hvað er ég að náður eiginlega, Því að ég hafði haldið fram að tilsjú skjálfesta sannanir fyrir því að þú hafir vitað allt um þessar heræfingar. Heræfingar? Ég man ekki dettur að hafa heyrt minnst á heræfingar. Ég hef þá miskilið eitthvað. Ég held að það verið að tala um kóræfingar. Það verið beðið hér um leyfi til að koma hér með 1000 manna kallakór og ég veitti það leyfi. Já, en fyrir ekki, er það samt ekki fullkomlega óeðlilegt, Hermundur? Nú komu mjög nákvæmar upplýsingar fram um þessar heræfingar, Hermundur, í tinnamynd sem sýnd var hér um miðjan febrúar. Nú var það, já. Ég hef nú haft svo lítið tækifæri til að horfa á tinna undanferðið og ég verð segja það og svo man ég náttúrulega aldrei eftir að kveikja á sjónvarpinu. En segðu mér eitt að lokum þá, Hermundur. Ég man ekki eftir því. Mér ekkur ekki minni til þess. Þakkaði fyrir, Hermundur. Viltu svo skafa úr eyrunum á þér, það gengur ekki svona. Hvað er farið út hérna? Ég er alveg búin að steingleyma því. Eins og flestum ætti nú að vera orðið kunnugt, hafa snjóþingsli hér norðanlands verið með ólíkindum í allan vetur. En nú er loksins farið að hlána.
og við norðlendingar getum þegar við tekið undir með þjóðskaldinu er það segir ég held ég syndi heim, ég held ég syndi heim ég held ég syndi heim, ég held ég syndi heim þetta búið að vera eitt rennandi blött geim ég held ég syndi heim